Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Dalam gelaran rapat paripurna DPRD Banjarmasin dengan agenda tutup masa sidang 3 tahun 2023 wan membuka masa sidang 1 tahun 2024, disampaikan pula tiga buah usulan rancangan peraturan daerah inisiatif DPRD Banjarmasin tentang perubahan atas Peraturan Daerah Nomor 12 Tahun 2016. Dalam gelaran rapat paripurna DPRD Banjarmasin dengan agenda tutup masa sidang ketiga tahun 2023 wan membuka masa sidang pertama tahun 2024, disampaikan pula usulan rancangan peraturan daerah inisiatif DPRD Banjarmasin tentang perubahan atas Peraturan Daerah Nomor 12 Tahun 2016 tentang penyelenggaraan kegiatan usaha hiburan wan rekreasi, Raperda Penyelenggara Kearsipan, serta Raperda Pemberian Insentif wan atau Kemudahan kepada Masyarakat wan atau Investor. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV usai rapat paripurna tengah hari Selasa 2 Januari 2024 menyatakan apresiasinya pada usulan inisiatif tiga buah raperda tersebut karena di awal tahun sudah langsung menyelesaikan sisa prolegda nang sudah ada, lantaran ketiganya menjadi tuntutan untuk diselesaikan. Tiga usulan raperda ini sebetulnya tuntutan juga untuk segera diselesaikan. Seperti dampak dari Undang-Undang Cipta Kerja, kan aturan perizinan di bidang usaha pariwisata juga berubah, sehingga ada istilah-istilah yang berubah dan kemudian itu harus disesuaikan dengan peraturan daerah yang ada. Dan PP-nya pun sudah keluar, sehingga kita memang harus menyesuaikan sesegalanya untuk izin usaha pariwisata. Kemudian kalau terkait dengan penyelenggaraan kearsipan, itu saya kira sudah saatnya memang. Tapi kita sudah mensupport juga dengan hadirnya Depo Arsip kan. Jadi Banjarmasin ini di samping perpustakaan, dinas perpustakaan juga arsip daerah. Dan kita punya depo arsip yang sangat-sangat representatif untuk menyimpan, mendokumentasikan arsip-arsip yang otentik dan berharga. Bahkan kami juga bekerja sama nanti dengan Dinas Kebudayaan Porapar terkait dengan museum juga, karena bukti-bukti otentik, dokumen-dokumen penting pembentukan kota, arsip-arsip yang bernilai sejarah tinggi, itu harus disimpan dengan sebaik-baiknya. Dan itu bagian dari sejarah sebuah kota. Kemudian kalau yang terakhir terkait dengan insentif, saya kira ini menyesuaikan saja. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin menyatakan, penyampaian tiga buah raperda ini adalah menunjukkan semangat anggota dewan dalam memulai kerja di awal tahun. Raperda nang tadi ajukan, ujar politisi Partai Gerindra ini, harus sesegeranya dilakukan pembahasan. Nah, ini harapan kita di awal tahun ini juga adalah semangat baru, mungkin ini juga bagi kami bahwa untuk teman-teman semuanya untuk bisa selalu bersinergi dengan pemerintah kota dalam hal pembahasan dari perda yang sudah disampaikan. Adapun juga perda-perda yang sebelum-sebelumnya juga terkait bahwa perda di tahun 2023 mungkin banyak yang masih tertinggal, katakanlah mungkin kurang kooperatifnya mungkin dari, entah dari ketua Baperda ataupun dari kita-kita atau pimpinan juga mungkin lah ya. Nah, ini kita akan terus nanti di 2024 akan bersinergi lebih baik ke depannya, supaya apa yang menjadi satu tugas dari kawan-kawan adalah salah satu tugasnya adalah untuk membuat peraturan daerah bersama pemerintah kota ini bisa berjalan dengan sebagaimana mestinya, dan tahun 2004 ini bisa sebelum juga masa akhir masa jabatan itu bisa kita selesaikan. Muhammad Yamin berharap Bapemperda untuk terus memaksimalkan penyelesaian prolegda baik di tahun 2022 ataupun tahun 2023, karena nantinya harus menjalani uji publik terlebih dahulu serta pembahasan sebelum akhirnya disahkan menjadi peraturan daerah Banjarmasin.